Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Kami po miyembro kang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras 9 minutos pasado alas 5. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na pagkahapon, ini po si Jenny Balyaran para sa mga bareta sa lado nasyonal, mga baretang mabutwa sa aga enot sa radyo DCGB. Padagos ang pagruso ka mga pasaherong pauruli sa kanya-kanyang mga probinsya sa manlain-lain na transport terminal sa Metro Manila. Sa impormasyon, gulpi ang mga pasaherong nairehistro sa Baliwag Transit mantang sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITEX, suminakat na sa sobra 700,000 ang mga pasahero. Nakapagrehistro man ang Philippine Coast Guard din nasa 23,320 na outbound passengers, asin sobra sa 17,000 na inbound passengers sa manlain-lain na pantalan sa bilog na nasyon. Padagos naman na nakipag-koordinar ang manihamiento kan mga terminal, asin nagasabi na mahigpit na ipinagbabawal ang pagdara, asin paggamit ng kutsilyo, gunting, lighter, cutter, asin iba pa. Nadagdagan ng saro sa 2 oras ang biyahe ka mga bus papasiring sa Bicol Region hali sa PITEX dahilan sa gulping pasahero na paluwas sa Metro Manila ngunya na aldaw nin Biyernes. Mentras nagkapirang biyahe papasiring sa Baguio City ang naka-eksperyensya ng delay dahil sa magabat na bulos kan trapiko kung saan hali sa 5 sa 6 na oras na biyahe naging 7 sa 8 oras na ini. Sigun sa mga operator, on time na gilayon ang biyahe ngunya na pagkahapon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Piglalauman ng Department of Energy na dakulang pagtaas kang presyo kang gasolina, diesel, asin kerosene sa enot na simana kang Nobyembre. Sigun kay Rodela Romero kang DOE, Oil Industry Management Bureau, posibleng tumaas ang presyo kang produktong petrolyo kung saan ang gasolina nasa 1.20 centimos kada litro, ang diesel nasa 2.15 centimos kada litro, mantang ang kerosene posibleng umabot sa 1.75 centimos kada litro. Paliwanag kang DOE ang kausa kang pagtaas iyo ang pagbawas kang tensyon sa importasyon kang Estados Unidos asin China. Pati naman ang mga sanctions sa Russia nakakaapektar man ang pagluya kang piso kontra sa dolyar. Nag-deploy ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ni mga tauhan sa manlain-lain na transport terminal sa Metro Manila para alalayan ang mga pasaherong mabiyahe ngunya na bisperas kang undas. Katayuhan kang Oplan Undas 2025 na masiguro nagabos na pampublikong lunadan, ligtas, marhay ang kondisyon asin nagsusunod sa mga regulasyones kang LTFRB mantang piglalauman ang pagruso kan mga pasahero. Susog ini sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa paagi ni DOTR Acting Secretary Attorney Giovanni Lopez asin ni LTFRB Chairman Attorney Vigor Mendoza na magkaigwaning inspeksyon sa mga pampasaherong lunadan o PUVs asin tumabang sa mga biyahero ngunya na undas.
Pinahimutika ni DPWH Secretary Vince Dizon na nag-opisina sa nasulo na opisina kang ahensya sa Quezon City ang dating agom ni Bryce Hernandez na si Engineer Mel Clarice Santo Domingo. Sa giraray man na pilinaw kang opisyal na daiinin niya damay na mga dokumentos, wantang daipaning pinal na report, ang Bureau of Fire Protection may kinaaraman sa ginikanan kang nasabing sulo. Alagad base sa inisyal na investigasyon, faulty wiring sa kisame ang dahilan kang insidente. Saruini sa pinakadakulang reforma sa DPWH. Ini ang pahayag ni Public Works and Highway Secretary Vince Dizon kasunod kang ipinautob na pagbaba kang cost of construction sa mga proyekto kang ahensya. Ididetalye ang nasabing reforma sa maabot na Lunes, Nobyembre 3, mantang tulos man na ipapautob ini. Sinabi ni Dizon na ipapahiling sa publiko ang dakulang diferensya sa presyo kan mga proyekto sa DPWH asin na aktual na presyo sa mga merkado. Ini na ang kandat inoteng pagbaba kang actual cost per item, dagdag ni Secretary Dizon. Nangapoda naman ang Makabayan Black sa Office of the Ombudsman na tulos ng magsaangat ng kaso laban sa mga individual na ipigrekomendar kang Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ini may kinaraman sa mahiwasan na korupsyon sa mga flood control projects. Sigun sa Makabayan, maski welcome ang lakdang kang ICI na irekomendar ang kaso laban kina Senador Jinggoy Estrada, Senador Joel Villanueva, dating Representative Zaldico, asin iba pang opisyal kang gobyerno harayo pa ini sa pigasabi na dapat na makuha na hustisya dahil sa hararom asin malalang korupsyon sa proyekto. Ini man nagresulta sa peligro asin pagtios ka mga namabanuaan ng mga Pilipino. Padagos ang pinagigibong patrabaho sa mga naraot na nitso sa Corazon Cemetery sa Bogo, Cebu dahilan sa pagtama kang 6.9 magnitude na linog. Dahil ini sa sinapar na danyos, may mga kabaong na nasa luwas na kang nitso. Sanguyan pighidali na ka mga sepulturero ang pagpakarhay kay ini para sa aga, Nobyembre 1, preparado na ini. Idineklarar ng Department of Agriculture ang Bulacan bilang bird flu. Sigun KDA Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. na matapos ang ginibong pag-aadal, dainan ni nairehistrong resulta sa bird flu virus sa probinsya. Matatandaan kang Disyembre kang nakaaging taon nakapagrehistro ng outbreak kang H5N1 strain kang bird flu virus. Magpunta kang 2022 sa 2023, igwanang na-report na kaso kang bird flu, alagad marikas naman na nasimbagan ini kang provincial government. Nag-atang si Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin ang Manila LGU ng burak sa gravestones kang former Philippine Presidents na sina Manuel Rojas asin Sergio Osmeña sa Manila North Cemetery. Nagbugtak maning burak ang Manila LGU sa gravestones kang veteran artist couple na sina Susan Roses, siring man ni Fernando Poe Jr., former Manila City Mayor Alfredo Lim, asin ang Boy Scouts na nagadance sa plane crash, siring man sa former Senator Claro Recto, asin iba pang namaaram na mga personalidad. Ipinahayag ni Batangas 2nd District Representative Jervilla Luistro ang sa iyang bilog na suporta asin kaugmahan sa pagpasar sa Anti-Pogo Act of 2025 na dagos nang nagbabawal sa gabos na offshore gaming operations sa nasyon. Bilang miyembro kang Quad Committee o Quadcom, sinabi ni Luistro na ang baagong lay ay ang pagmidbid sa investigasyon na pinagigibo kang komite puon pa kang nakalihis na taon laban sa mga iligal na operasyon kang Pogo.
Nagpasalamat naman ang kongresista sa Senado, asin kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagtabang na maipautob ang katuyuhan na tapuson ang negatibong epekto kang pogo sa nasyon. Pangapunan ni Luistro dapat na siguruhon ang pagpautob kang ley asin maging mapagmatyag para dain na gilayon bumalik ang mga iligal na aktibidad asin krimen na darakang pogo. Nagtipon ang mga representantes ng mga nasyon sa 21 Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC para pagtibayon ang kooperasyon pangrehiyon asin pakusugon ang inobasyon asin konektibidad. Binuksan ni Minister Yong Han Koo kang Korea ang pag-ururon sa paagi kang istorya sa paagi kang angat ekonomiya hali sa pagdios papasiring sa pagiging global trading powerhouse. Pagbidbid man ka mga ministro ang papel kang IPEC sa pangkinaabanan na ekonomiya, lalo na sa tao kang pagbabago sa teknolohiya asin demografiya. Iba pang barata sa lado nasyonal, tinawan doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magpapadagos ang paglinig sa bureaucracy kontra korupsyon. Paliwanag kang pamayukang ehekutibo sa paagi kang sarong onesto na gobyerno, mauutob ang sarong magayon na ekonomiya. Hinagadman kang presidente ang padagos na tiwala asin kooperasyon kang manailain na ahensya di gobyerno siringman kang mga namamanwa ang Pilipino. Naglatag si Senadora Camille Villar ng sarong resolusyon na may katayuhan na pag-adalan kang Senado ang naglala ng mental health situation sa nasyon. Sa Senate Resolution number 99 ni Villar, isinusulong ang pagkakaigwa ng Senate Inquiry para matukar ang gabos ng mga concerned agencies, ang mga gaps o pagkukulang sa mga mental health programs, pahiwason ang abot kaya asin community-based na mga serbisyo. Apera kaini dapat man na ibusol ang whole of society approach para sa prevention, awareness asin recovery. Tinaawan doon kang senadora ang datos sa enot na parte kang 2025 na nasa 2,000 na Pilipino ang nagadan dahilan sa suicide, mantang nasa 3.6 milyon naman ang namumuhay na may mental, neurological o substance abuse disorders. Ang mga numerong inimalinaw na nagpapahiling na kaipuhan ng tulos na national action para sa mental health. Enot ng ipiglatag ni Senadora Villar ang Senate Bill number 328 o ang Comprehensive Mental Health Benefit Bill para pahiwasan ang PhilHealth coverage para sa psychiatric asin psychological services. Iba pang barata sa lado nasyonal da inat na itago kang US maritime expert ang pagkadesignar sa inabot na batikos kang Philippine Coast Guard sigun kay Ray Powell, Executive Director kang Sea Light Foundation, nagpahayag ning matinding pagkaadit sa mga akusasyon kang nagkapirang politiko laban sa Philippine Coast Guard. Ano nang sinabi ni Cavite Representative Kiko Varsaga na dapat nang urumpagon ang PCG dahilan sa malala na sitwasyon sa West Philippine Sea. Inapod naman ni Powell na shameful slander ang mga alegasyon, nagasabi na ang PCG ang nagiserbihin sa interes kang ibang nasyon. Sigun sa US maritime expert, diining ibang Coast Guard sa kinaaban ang regular na nagahampang sa agresyon hali sa pinakadakulang Parliamentary Maritime Force kang China. Tampok sa tourism video ni Atisha Manalo ang nagkapirang midbid na heritage sites askin mga putahe kang nasyon bilang paghahanda sa Miss Universe 2025. Nagibuhon ang nasabing pageant sa Nobyembre 21 ngunyan na taon sa Thailand. Sa separadong anunsyo kang Miss Universe Philippines Organization, malarga si Atisha sa Nobyembre 22 para sa nasabing kompetisyon.
Nagpalakop ang Department of Health ng emergency response teams sa mga expressway para sa undas ngunya na taon. Pigbilog ang nasabing response teams kang 4 na doktor, 4 man na nurses asin iba pang emergency responders sa South Luzon Expressway para sa mga mabiyahe ngunya na weekend. Preparado man na magtaon ng emergency response teams ng mga bulong asin first aid, minor surgery, konsultasyon, asin diagnostic siring kang glucose test, asin blood pressure monitoring. Ultimo sa detalye kang bareta, may hiling ang astronomical events kasabay ang supermoon asin meteor showers sa Nobyembre ngunya na taon. Para sa mga individual na mahilig pagmasdan ang bulan, sigon sa State Weather Bureau. Pigalauman na mahiling ang full moon o supermoon sa Nobyembre 5. Sigon sa ahensya, mangyayari ang full phase kang bulan asin pinakaharani na posisyon kaini sa paglibot kaini sa kinaaban sa Nobyembre 5. Mabutwa ang 7% mas dakula o 15% mas dakula kumpara sa average full moon. Nagiging active naman magpuon sa Nobyembre 6 sa Kudraina ang astronomical event na Leonid Meteor Shower asin maabot ang peak kini sa Nobyembre 17 ngunya na taon. Yan ang kabilugan ng mga bareta sa lado nasyonal. Mga baretang mabutwa sa aga enot sa radyo DZGB. Nakaibata sa lado teknikal si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Martinez, ini po si Jenny Balyaran, Marina Pagkahapon. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always